Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар! Бөгөн беҙҙә Ҡайтауаз тапшырыуының сираттағы сығарылышында Башҡортостан дәүләт концерт залының төп солисы, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған артисы йәнә Марсель Ҡотоев. Һаумы, Марсель! Сәләм, Алина! Бөгөн беҙҙең тамашасыларға ниндәй йыр күстәнәс алып килдең? Бөгөн мин тамашасыларға данлыҡлы беҙҙең башҡорт халыҡ йыры Буранбай тигән йырҙы алып килдем. Беҙҙең бит инде бәләкәй генә традиция бар, башҡорт халыҡ йырҙарының тарихы менән таныштырып үтеү. Әйҙә инде, был йырҙың тарихы ниндәйерәк? Әй, әлбиттә, был йырҙың тарихы талантлы, танылған йырсы, импровизатор, сәсән, оҫта ҡурайсы Буранбай Ҡотдосовҡа бәйләнгән был йыр. Буранбай Ҡотдосов алтынсы башҡорт кантоны, хәҙерге Баймаҡ районы Иҫке Сибай ауылы старшинаһы булған. Шәп һунарсы, мәргән уҡсы, ҡыйыу ир уҙаманы булған. Үҙенең башҡорт ерҙәрен, халҡын яҡлайым тип, ул башҡорт егеттәренән торған ғәскәр тупларға ниәтләнгән. Һәм бының турала дошмандары белеп ҡалып, Ырымбурға ялау яҙалар. Һәм Буранбайға бер нисә тапҡыр саҡырыу ҡағыҙы ебәрәләр. Һәм Буранбай был саҡырыу ҡағыҙына инҡар итә. Шунан һуң Буранбайҙы Себергә һөргөнгә ебәрәләр инде. Мына шунда Буранбай һөргөндә йөрөгән ваҡытта үҙенең тыуған яғын, тыуған илен, халҡын һағынып хаттар яҙған булған. Мына был шул хатты уҡып ауылдың ауыл халҡы Буранбайға арнап ошо йырҙы яҙған инде. Был йырҙа мына ошондай һүҙҙәр бар: табаҡ тағына табаҡ ай аҡ ҡағыҙ, Буранбайҙың яҙған хаттары. Буранбайҙың яҙған хатын уҡып зар илайҙар ауыл ҡарттары тигән һүҙҙәр бар. Мына шундай ҡыҙғаныс, әсе яҙмышлы ир уҙаманы тураһында был халыҡ йыры инде. Мин үҙем дә, Алина, ошо Буранбай сәсәндең ауылынан инде сыҡҡан кешемен. Шуға был Буранбай халыҡ йырын ысын күңелдән тип әйтәйем икән, ысын йөрәктән ошо йырҙы башҡарырға яратам инде. Шуға күрә ошо йырҙы бөгөнгө тамашасыларға йырлап ишетергә килә инде. Рәхмәт, Марсель. Ысынлап та был тарих, ҡыҙғаныс яҙмыш хаҡында. Шулай итеп, ҡәҙерле дуҫтар, һеҙҙең алда Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Марсель Ҡотоев башҡарыуында башҡорт халыҡ йыры Буранбай. Зарилай.